finn deklare ki mo pena okenn intere dan bann konpagni morisien dan letranze, mo pena okenn shares, mo pa'nn aste okenn shares, me osi mo'nn deklar mo nasionalite, mo pena doub nasionalite. Li inportan ki bann elekter kone kan enn kandida ena alezans a enn lot pei, si ena enn doub nasionalite, koumsa zot kapav fer zot swa an konesans de koz. Donk, mo'nn deklar zisteman zordi tou bann zafer ki mo panse inportan ki bann elekter kapav fer zot swa an transparans, parski nou anvi promouvwar enn nouvel kiltir politik pou redone konfians a lelektora an laklas politik, e sirtou pou bann zenn. Parski o Mouvman Patriotik, kan nou pe demann bann zenn rezwenn nou platform, ena bann pratik politik ki nou pe promouvwar. E enn de bann pratik politik, se latransparans e lonette dan son kote. Donk,